Цӕгат Ирыстоны адӕмон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы сгуыхт артисткӕ, зындгонд зарӕггӕнӕг, ирон зарӕг ног бӕрзӕндтӕм сисӕг. Медойты Светланӕ Ацырухс. Ирон адӕм та йӕ Светы хонынц фырбуцӕн. Уый нӕ адӕмы фыдгӕн баззад. Кӕй бауарзынц, ууыл сӕхи ном февӕрынц. Светланӕйы адӕм бауарзтой йӕ фыццаг зарӕгӕй, Дзигойы зарӕгӕй. Бауарзтой йӕ ирондзинадӕй, йӕ адӕмы сагъӕстӕ ӕмӕ цинтӕ йын ӕцӕгӕлон кӕй никуы уыдысты, уый тыххӕй. Светӕ йе сгуыхтытӕ, йӕ цинтӕ ӕмӕ йӕ хъыгтӕ иууылдӕр йӕ адӕмимӕ бӕтты. Цы дӕн, уый мӕ адӕмы руаджы. Мӕ курдиатӕй мӕхицӕй бузныг никуы уыдтӕн, ӕрмӕстдӕр мӕ адӕмӕй. Афтӕ фӕзӕгъы кӕддӕриддӕр Светланӕ. Мӕ чызгӕн ма мын цавӕр кусинӕгтӕ бахӕс кодтай? Ӕнцад ма мын мӕ чындзы йӕ куыстытӕ кӕнын уадз, бамбӕрстай, ма рцыдӕ. Чызг, дӕ хӕдзары куы никуы марзтай пъолтӕ. Ам та мӕрздзынӕн, ӕхсдзынӕн, ӕфснайдзынӕн. Уӕд цӕмӕн? Цӕмӕй сыдӕй ма амӕлон. Уый та цы хоныс? Адонмӕ кусгӕ чи нӕ кӕны, уымӕн къӕбӕр нӕ дӕттынц. Уый дын дӕ зондджын ӕфсин загъта. Нӕ, уый мын Хъазыбег загъта. Ха! Иуӕд ам пъолтӕ ныфсадтон мӕ дам мӕ ӕхсӕвӕр ныууагътой. Мӕнӕ диссаг. Мама, чи нӕ рацӕуа мемӕ? Куыд цӕрынц, уый куы фенис. Ӕмӕ сӕм уагӕр ссис. Ницы сӕм ис, фӕлӕ махӕй аивдӕр мӕ райдзастдӕр сты. Мӕнӕ дын уыцы сӕмпӕрчъи дӕ сӕрызонд куыд фесӕфт, мӕнӕ дын дӕ сӕрызонд куыд фӕцыди, чызг! Дӕ уарзон кино райдыдта, мама. Мӕ уарзон кино Титаник! Мӕ мӕм дис цы фӕкаст, уый зоныс, Ирӕ? Мӕнӕ кӕд бирӕтӕ бавзӕрстой мӕ взарынц зындзинӕдтӕ, актертӕй зӕгъын, мӕнӕ уыцы ӕнӕхайыры хӕстытӕй, уӕддӕр фылдӕр дзырдтой сӕ куысты тыххӕй, сӕ уарзон куысты тыххӕй, куыд сӕ фӕнды кусын. Мӕнмӕ гӕсгӕ, сценӕ сын дӕтты ахӕм фадат, цӕмӕй сӕ рыст, сӕ маст хъӕрӕй, цӕмӕй сӕ бирӕ адӕмтӕ фехъусой, стӕй сӕ сомбон рӕсугъд кӕй уыдзӕн, уый сӕ кӕй фӕнды, уый банкъардтон ӕз. Мӕнмӕ гӕсгӕ ӕз нӕ фӕрӕдийдзынӕн, афтӕ куы зӕгъон, ӕмӕ ацы хъуыддаг чи рхъуыды кодта ӕмӕ чи сарӕзта, уый йӕхицӕн скодта, куыд фӕзӕгъынц, уды бӕстӕ. Ӕмӕ канд йӕхицӕн нӕ, фӕлӕ ӕппӕт адӕмӕн дӕр, ӕппӕт театрдзауджытӕн дӕр, актертӕн дӕр. Мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис мӕнӕ мӕхъӕлы режиссер хуымӕтӕг фразӕйы афтӕ куы загъта: И все-таки самым лучшим режиссером и актером на этой сцене оказались вы, господин президент. Мӕнӕ мах терминологийы ис ахӕм ныхӕстӕ задача и сверхзадача. Мӕнмӕ гӕсгӕ, сверхзадача уыдис адӕмты ӕнгомдзинад ӕмӕ уый рауади сӕйрагдӕр. Мӕ кӕуын мын амындис, мӕ фырдиссагӕй ма сын цы кодтаин, уый дӕр нӕ зыдтон. Хӕстытӕ кӕм уыдис, уыдонмӕ хуыздӕр спектакльтӕ ӕмӕ уыдон тыххӕй хъӕрӕй ничи загъта. Ма мӕ ныффыссут. Зынтӕ дӕр-иу мӕ алыварс зылдысты. Кӕд вӕййы, кӕд ӕмхуызон хъӕлдзӕг цард. Фӕлӕ мӕ цӕнгтыл хӕцгӕйӕ цыдысты мӕ хъӕбул, мӕ фӕндыр ӕмӕ зард. ӕрцӕгъдын. Райстон та ногӕй мӕ къухтӕм мӕ фӕндыр ӕмӕ дзы уарзон зарӕг ӕрцӕгъдын, ӕмӕ дзы уарзон зарӕг ӕрцӕгъдын. О, ног бӕрзӕндтӕм систа ирон зарӕг Светлана, фӕаивдӕр ӕй кодта, бауагъта дзы ног уд. Афтӕ дӕсны ӕмӕ арӕхстджынӕй кусы зарӕгыл, ӕмӕ суанг фӕсарӕйнаг зарӕджы формӕтӕ кӕмӕн радта, уыдонӕн дӕр сӕ ирон хуыз нӕ сафы, бахъахъхъӕдта сын сӕ адӕмон бындур. Зарӕгыл афтӕ бакусынӕн хъӕуы стыр уарзт, ӕнӕхуыссӕг ӕхсӕвтӕ ӕмӕ профессионалон цӕттӕдзинад. Бирӕ ӕнӕхуыссӕг ӕхсӕвты фӕстӕ Светланӕ адӕмы размӕ зарӕг куы рахӕссы, уӕд арф ӕнкъарӕнты уацары бахауы зарӕгмӕ хъусӕг. Актрисӕ йӕ зарӕджы адӕмӕн фӕдзуры йӕ сагъӕстӕ, йӕ хъуыдытӕ, йӕ цин, йе нкъарӕнтӕ. Уый вӕййы уды сыгъдӕгдзинад ӕмӕ рӕстдзинадыл тох. Любви скажу только три слова своим поклонникам. Конечно, это же день Святого Валентина. Я вас люблю! Конечно. Действительно. Тынг мӕ фӕндыдис рагӕй дӕр ахӕм аудитори азарын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Фӕлӕ ацы ӕрыгон зарӕггӕнджытӕ ахӕм ныфсхаст сты, уыйбӕрц арт судзы сӕ хъуыдыты, сӕ уидӕгты, ӕмӕ уый диссаг у. Семӕ уӕвгӕйӕ адӕймаг йӕхи фенкъары, цыма ды дӕр уыцы арты судзыс. Ӕмӕ Ерӕй мӕнӕ дӕхӕдӕг федтат, цас къухӕмдзӕгъд уыдис мӕ мын ӕй ӕппӕлыны хуызы ма рауайӕд, фӕлӕ уый ууыл дзурӕг у, ӕмӕ мӕнӕ цъиуджын карк йӕ цъиуты куыд фӕхъахъхъӕны, уымӕ гӕсгӕ йӕ ӕрыгӕттыл дӕр афтӕ аудын хъӕуы. Ӕмӕ сын хъуамӕ сӕ хистӕртӕ дӕттой ныфс, цӕмӕй разӕнгарддӕр кӕной. Гъемӕ дарддӕр дӕр кӕд гӕнӕны ма мӕла, уӕд ахӕццӕ кӕндзыстӕм ацы хъуыддаг, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Мӕ царды амонд зарӕг у мӕнӕн. Ӕнӕ уый цард нӕ нымайын цардыл. Чысыл, фӕлӕ зынаргъ лӕвар дӕуӕн ӕрвитын ӕз. Мӕ арфӕ ис мӕ зӕрдӕ. Загътай мын цины бон хъазар ӕмгӕрттимӕ уалдзыгон хур хуыдтай мӕ. Ферох кӕн, загътай дӕ сагъӕс дӕ мӕт, хинымӕр хъазар уӕд та ма. Зарӕг куы рбацӕуы зӕрдӕмӕ цинимӕ, нӕй йын уӕд риуы ӕмбӕхсӕн. Амонды зарӕг нӕ фӕкӕнынц хинымӕр, хъуамӕ уӕлӕрвтӕм ӕнхъӕлза. Амонды зарӕг нӕ фӕкӕнынц хинымӕр, хъуамӕ уӕлӕрвтӕм ӕнхъӕлза. Фӕлӕ нӕ федтон, нӕ сахуыр дӕн амондыл зарын мӕ зӕрдӕ нӕ домдта. Ме взонг сагъӕсты кӕй мысыдтӕн рагбонты, уый мын ӕндӕр чызджы кодта. Зарӕг куы снывӕндон амонды мин мырӕй рудзынг батондзӕн искуы. Фӕлӕ кӕй фӕкӕнын хъарӕг та хинымӕр, уый дын нӕ зӕгъдзынӕн никуы. Фӕлӕ кӕй фӕкӕнын хъарӕг та хинымӕр, уый дын нӕ зӕгъдзынӕн никуы. Бирӕ сагъӕстӕ, бирӕ бӕллицтӕ ис актрисӕйы зӕрдӕйы, фӕлӕ йын ӕппӕтӕй сӕйрагдӕр у йе сфӕлдыстад, ирон театры сценӕ ӕмӕ ирон зарӕг. Ӕмӕ цӕмӕй йӕ зӕрдӕйы хъӕздыг тыллӕг ма нызгъӕла, уый тыххӕй йӕ фӕхъӕуы арӕхдӕр адӕмимӕ ӕмбӕлын. Уыдон раттынц ног тыхтӕ, ног хъарутӕ сценӕйы хъазынмӕ, раттынц ын хӕзна ныхӕстӕ йӕ зарджытӕн. Фӕндӕгтӕ алыхуызон сты. Чи сыл мулкагур цӕуы, чи цардагур, кӕй та йӕ бӕллицтӕ хонынц балцы. Светланайы фӕндӕгтӕ сты уарзты ӕмӕ сфӕлдыстады фӕндӕгтӕ. Цалдӕр хатты уыд Турчы, Одессӕйы, фембӕлд ирон адӕмимӕ, фӕныхас, фӕцин кодта семӕ. Турчы цӕрӕг ирӕттӕ тынг бауарзтой Светланайы, бауарзтой йын йӕ зарджытӕ, сӕрыстыр дзы сты. Уымӕн тынг хорз ӕвдисӕн туркаг ирон поэты рӕнхъытӕ Светланайы тыххӕй. Ды, Медойты чызг дӕ, хъусӕм дӕ рагӕй. Кавказаг булӕмӕргъ махӕн тынг зынаргъ. Хъусӕм дӕ зарджытӕ тынг зӕрдиагӕй, сты нӕ зӕрдӕтӕ дзаг дӕ уарзондзинадӕй. Уӕдӕ Светланӕ йӕхӕдӕг та уыцы фембӕлдтӕй цы рахӕссы йӕ зӕрдӕйы? Дӕтты мын цинтӕ, адӕмимӕ фембӕлд. Фынгвӕрдӕй сын дарын ӕз мӕ арм. Мӕ хӕдзарӕй хӕссын лӕварӕн мемӕ уӕздан ныхас, ӕгъдау ӕмӕ ӕфсарм. Йе фембӕлдтӕ Турчы Дыккӕгӕм хатт уыдтӕн, фӕлӕ уый фӕстӕ та ацыдтӕн Одессӕмӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Одессӕйы афтӕ уазал дӕр сты, бацин кӕнынмӕ дӕр цыдӕр афтӕ мӕнӕ комплимент зӕгъынмӕ дӕр. Фӕлӕ Турчы туркаг ирӕттӕ уыдон тынг диссаджы адӕм сты. Афтӕ мӕм каст, цыма нӕ фыдӕлтӕ уыдонӕй рацыдысты, цӕмӕндӕр мӕм афтӕ дӕм кӕсдзысты ӕмӕ дӕ цӕстӕнгасмӕ дӕр, дӕхимӕ дӕр мӕ дӕ цыдӕр агурынц, цыма цыдӕр, цыдӕр сын хъуамӕ радтай, цыдӕр сын нӕ фаг кӕны. Мӕхёй тынг диссаг ус куыд адӕймаг, Хирхеудонмӕ гӕсгӕ бирӕ фӕхъӕздыгдӕр дӕн. Тынг диссаджы адӕм сты. Зӕрдӕйӕ, зӕрдӕйы ахастӕй. Афтӕ дын зӕгъ, ахӕм ныхӕстӕ-иу загътой мӕ мӕнӕ Сурури афтӕ Светлана, ды мӕнӕн, ды махӕн мӕнӕн сыры цъуппыл вӕрдтӕ, зӕгъгӕ, гъер афтӕ. Стӕй бирӕ, бирӕ, бирӕ Абысалты Кая мӕнӕ клубы сӕргълӕууӕг, йӕ къай Амлет, Хосонты Мутлу, мӕмӕ гӕсгӕ Ирыстоны бӕрц зонынц ӕмӕ ма йыл ном дӕр сӕвӕрдтой Мисурӕт. Мӕмӕ гӕсгӕ Ходты Камал сӕвӕрдта. Мӕ йӕхимӕ Мисурӕттӕм мӕм дзурут, зӕгъгӕ. Афтӕ уыдон адӕймаджы хъӕздыгдӕр кӕнынц. Тынг сыгъдӕг сты зӕрдӕйӕ бирӕтӕ. Ӕз ӕй дзурын ӕргом, коммерцийы хабӕртты тыххӕй чи ацӕуы, уыдон зӕрдӕмӕ нӕ цӕуынц. Мӕ уыдон уым ахӕм сыгъдӕг адӕмимӕ гуырны, мӕ сӕм нӕй йӕ реубӕрц, цӕмӕй цыдӕртӕ скӕной, фӕлӕ сӕм ис зӕрдӕ. Мӕ ӕз афтӕ зӕгъын мӕнӕ мӕ передачӕйы дӕр. Мӕн куыд адӕймаг уыдон фӕхъӕздыгдӕр кодтой. Ахӕм диссаг сты, нӕ? Мӕ куы цыдтӕн, уӕд цы куыд кодтон, уый зоныс? Хӕхты хъӕбысы горӕт лӕууы, бӕлӕсты астӕу ӕрттивгӕ зыны, райдзаст рӕсугъд сыгъдӕг. Макуы сукуынӕг, куыд уарзын дӕу, куыд уарзын дӕу, мӕ уарзон Дзӕуджыхъӕу. Куыд уарзын дӕу, куыд уарзын дӕу, мӕ уарзон Дзӕуджыхъӕу. Терчы уылӕнтӕ кӕдӕмдӕр тырнынц, уарзӕтты зарджытӕ дардмӕ хъуысынц, мӕнимӕ зарыс ды, зарӕгӕн Терк тырны. Куыд уарзын дӕу, куыд уарзын дӕу, мӕ уарзон Дзӕуджыхъӕу. Бирӕ адӕмтӕ ам немӕ цӕрынц, сабырдзинадмӕ ӕдзухдӕр бӕллынц, сабырдзинад нӕм уӕд, кӕуыл у йе нӕмӕт. Куыд уарзын дӕу, куыд уарзын дӕу, мӕ уарзон Дзӕуджыхъӕу. Куыд уарзын дӕу, куыд уарзын дӕу, мӕ уарзон Дзӕуджыхъӕу. Хурмӕ ӕрттивгӕйӕ дардмӕ зыныс, уазджыты фендмӕ ӕдзухдӕр бӕллыс, ногӕй-ногдӕр кӕныс, Иры ном дӕр хӕссыс. Куыд уарзын дӕу, куыд уарзын дӕу, мӕ уарзон Дзӕуджыхъӕу. Куыд уарзын дӕу, куыд уарзын дӕу, мӕ уарзон Дзӕуджыхъӕу. Нӕ хӕхты хъӕбысы горӕт лӕууы, бӕлӕсты астӕу ӕрттивгӕ зыны, райдзаст рӕсугъд сыгъдӕг. Макуы сукуынӕг. фыдӕх мӕ зӕрдӕ. Мӕнӕн фӕстаг къахдзӕф мӕлӕтон зын куы уа, уӕддӕр рӕстдзинады бӕрзонд кувӕг къӕсӕрмӕ мӕ фӕстаг туджы ртах фӕхӕсдзынӕн зынгау. Цы йер куыд уыдтӕн, йермӕ куыд ахуыр кодтон, мӕ мадмӕ мӕ фыд афтӕ дӕн рӕстдзинадыл. Ӕндӕрхуызон никуы рауайдзӕни йер. Цы вӕййы рӕстдзинадӕй фӕзӕгъӕм. Йер мӕ мад чи зоны, бирӕтӕ йӕ тыххӕй дӕр нӕ уарзынц. Сабийӕ сырӕзыдтӕн Мӕздӕджы, мӕ Мӕздӕджы та 36 националь. Цы чи нӕ дзы цӕры, ахӕм нӕй. Мӕ мӕнӕ уыцы мӕхъхъӕлӕттӕ, цӕцӕйнӕгтӕ, дзуттӕгтӕ, армайнӕгтӕ, гуырдзы. Чи нӕ дзы цӕры, ахӕм дӕр нӕй. Мӕ мӕм куыддӕр цы вӕййы, йой раст фӕзӕгъын. Чи зоны мӕ ма мӕм афтӕ кӕсы мӕ мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, все-таки нӕма загътон мӕ сӕйрагдӕр ныхас царды дӕр мӕ сценӕйы дӕр. Куыд мӕ фӕнды, ӕмӕ мӕм афтӕ кӕсы, цыма цы рӕстӕг ӕрцӕудзӕн, уӕддӕр. Зенукка, ӕрдӕгъуызӕн рӕсугъд, рӕсугъд зӕронд усӕй хъуамӕ могъызӕн лӕппу райгуырдаид. Хъуамӕ зуаин дӕ лӕппу, Алагирчик нӕ фӕлӕ. О, мӕнӕ нӕ тохмӕ дел фӕцӕугӕ дӕр. Астырджи дӕ фӕлдӕр. Эх, фӕхудын йе фсин. Дӕ хъарджытӕм мауал хъус, бар дын ис. Маргарита! Маргарита! Хӕлӕгтӕм кӕны ма ахъуыдты. Мама! Мама! Зенука, ӕппындӕр ма тыхс ма мах мӕнӕн Хин кӕныс, дӕ фаг бынат ис. Дӕу фӕцӕуа фӕттӕ хуысдзыстӕм. Дӕу фӕцӕуа фӕцӕуа ӕвӕрӕн. Нӕхиӕн цы ныхас кодтай? Чи ес? О, ды! Мӕнӕ дӕ бӕдулы кафын ахуыр кӕнын. Уый ахуыргӕнджытӕ уыдзӕнис, уартӕ дзы иу сахуыр кодтат ӕмӕ хӕдфӕуӕд. Рахъуыдты учис хӕдзармӕ кӕмӕ дзурыныс? Ӕз та ӕмӕ ирон кафт сахуыр кӕнон, уӕдмӕ никуыдӕм цӕуын. Ницӕмӕн дӕ хъӕуы дзёс ӕрдӕбойнаг кӕфтытӕ. Рахъуыдты кӕмӕ дзурыныс? Нӕ цӕуын, нӕ. Фӕлӕ махӕн исты марзӕгӕн хӕхи Давай, Марта, давай, Уыдон лӕппуты фӕдыл нӕ лидзынц, фӕлӕ дӕумӕ мӕнӕй, мӕнӕ дӕр радонӕй. Лалачы! Мӕнӕ нӕ чындзытӕн ӕртӕ чъирийы ракодтам ӕмӕ сӕ зӕгъын куы скувис. Ус бирӕгъдӕн, чил бирӕгъдӕн ницы Ницы зӕгъын дӕ хъуыддаг. Ес мӕ хъуыддаг. Мӕлӕг у. Мӕлӕг. Лӕгтӕ фӕуы. Ӕмӕ йӕ кӕд хӕргӕ кӕны, уӕддӕр мӕхи хъуыддаг. Хӕргӕ, маргӕ, ӕхсынгӕ, такамакас. Амардта мӕгуыр лӕджы. Дзиу-джуцойы ныццавта рӕсугъд. Йӕ хорз адӕм, фервӕзын нӕ гӕуджаты ус бирӕгъӕй омӕ адӕмы рацӕут ма мӕн иумӕ кӕд исты хъуыды кӕниккам. Мӕнӕн уым мӕ бон иунӕгӕй нӕ цӕуы. Атте! Атте, хӕйнӕ топпыл! Ӕйдӕм! Цӕй, атте топпыл! Саутты Нӕдӕн тӕрсын дӕ топп. Дӕй топпӕй, мӕ топпӕй! Дӕ топп дӕр ницы ӕмӕ дӕ хӕрӕг. Хорз адӕм, Ацӕй топпы хабӕрттӕ.